de l'identité, personnelle ou collective, et les plus précieuses aussi, est qu'elle se développe et se renforce de manière continue. Mais aussi qu'elle ne saurait s'établir ni se rassurer à partir de règles, d'éthiques, de lois, qui se fonderaient d'autorité par nature ou qui garantiraient par la force la pérennité de celle-ci. Un peuple ou un individu peuvent être attentifs au mouvement de leur identité, mais ne peuvent décider par avance, au moyen de préceptes et de postulats. Sinon, la vie de la collectivité deviendra une mécanique, son avenir aseptisé, rendu infertile par des régies fixes, comme dans une expérience de laboratoire. C'est que l'identité est d'abord un être dans le monde, un risque avant tout, qu'il faut courir et qui nourrit la liberté d'entreprendre et plus avant, l'audace de changer. En Occident, et d'abord en Europe, les collectivités se sont constituées en nations, dont la double fonction fut d'exalter ce qu'on appelait les valeurs de la communauté, de les défendre contre toute agression extérieure et, si possible, de les exporter dans le monde. La nation devient alors un État-nation, dont le modèle peu à peu s'impose et définit la nature fondamentale des rapports entre peuples dans le monde moderne. La communauté qui vit en État-nation sait pourquoi elle le fait, sans jamais pouvoir le figurer par postulats et théorèmes. C'est la raison pour laquelle une nation exprime cela par des symboles, les fameuses valeurs auxquelles elle prétend attribuer une dimension d'universel. Une telle organisation est au principe des conquêtes coloniales. La nation colonisatrice impose ses valeurs et se réclame d'une identité préservée de toute atteinte extérieure, la fameuse identité racine unique. Même si toute colonisation est d'abord d'exploitation économique, aucune ne peut se passer de cette survalorisation identitaire qui justifie l'exploitation. L'identité racine unique a donc toujours besoin de se rassurer en se définissant, ou du moins en essayant de le faire. C'est vrai que l'espace démocratique est un champ de force antagoniste extrêmement virulent, que ce moins mauvais de tous les systèmes demande une attention de tout instant et comme une vigilance de guerrier. C'est vrai aussi que nous avons abandonné l'idée de progression rectiligne de la conscience humaine et appris que régression et avancée sont comme indissociables. Là où s'intensifie la lumière, l'ombre s'approfondit tout autant. C'est vrai aussi que le XXIe siècle est ce moment où le monde achève de faire monde sous les auspices consternants du libéralisme économique. Cette virulence capitaliste qui investit l'esprit de liberté pour la dénaturer dans une structure qui précipite les forts et les faibles, ceux qui possèdent et ceux qui n'ont rien, ceux qui peuvent et ceux qui ne peuvent pas, dans la géhenne grande ouverte du marché. La mise en système de l'esprit de liberté n'est plus la liberté. C'est un émiettement de tous qui expose chacun seul et démuni à l'appétit du monstre. Je suis la vieille anthropophage, travestie en société. Vois mes mains rouges de carnage, mon œil de luxure injectée. J'ai plus d'un coin dans mon repère, plein de charogne et d'ossements. Viens les voir, j'ai mangé ton père et je mangerai tes enfants. Je suis la vieille anthropophage, travestie en société. Les deux masques de mon visage sont famille et propriété. L'homme parqué dans mon repère manque à ses destins triomphants. Viens le voir, j'ai mangé ton père, et je mangerai tes enfants.
C'est vrai enfin que dans ce marché ouvert, ce monde-marché, ce marché-monde, les dépressions entre pénurie et abondance suscitent des flots migratoires intenses, comme des cyclones qu'aucune frontière ne saurait endiguer. Sapiens est par définition un migrant, émigrant, immigrant. Il a essaimé comme cela, pris le monde comme cela, et comme cela, il a traversé les sables et les neiges, les monts et les abîmes, déserté les famines pour suivre le boire et le manger. Des hommes sans nom, jetés dans la gueule des cyclones, jetés hors du Mozambique sans la tribu des Trans, hors du Coromandel sans les temples du safran, hors les récifs de Bretagne sans la houle des Bardons. Des hommes vaincus par le vide, dans le silence des racines. Les frontières de l'Europe s'érigent en de mauves meurtrières. Elles alimentent un des enfers de Dante et réinstallent une manière de gouffre. Gouffre de vie noyée, de paupières ouvertes fixes, de plages où des corps arrachés aux abysses vont affoler l'écume. Gouffre d'enfants flottés, ensommeillés dans un moule de corail, avalés par le sable ou désarticulés par des houles impassibles. Ici, Lampedusa, mi-roche, mi-torche, mi-huître, quasi stellaire, qui aspire et digère sans espace et sans temps une substance vivante, et avec elle le bleu cobalt du monde, son honneur paille, sa naissance verte, les soleils de sa conscience aussi. Là, rouge, l'île de Malte, qui voit se former autour d'elle de terribles couronnes, anneaux de survivance, vagues tempétueuses des corps, espérance étagée en écume sur des horizons clos. Le continent des Africains du fond de l'Atlantique, continent sans adresse, où les cales du bateau négrier ont pu broyer durant des siècles les fondements de l'Afrique, les fils aînés du monde, rejoints dans une exacte sidération son double en Méditerranée. Bleu glacial, oublié des clartés. C'est comme un hoquet général, un spasme de l'histoire. Mais Il n'est de frontière qu'on outrepasse. La fidélité sur des millions d'années, ce ne sera jusqu'au bout, encore plus dans les bouleversements climatiques qui s'annoncent. Et aucun de ces murs qui se dressent tout partout sous des prétextes divers, hier à Berlin et aujourd'hui en Palestine, dans le sud des États-Unis, ou dans la législation des pays riches, ne saurait endiguer cette vérité simple. Que le tout monde devient de plus en plus la maison de tous, Cas tout monde, qu'il appartient à tous, et que son équilibre passe par l'équilibre de tous.
migrants. Le mot veut dire expatrié. Mais nous ne sommes pas partis de notre gré pour librement choisir une autre terre. Nous n'avons pas quitté notre pays pour vivre ailleurs, toujours s'il se pouvait. Au contraire, nous avons fui. Nous sommes expulsés. Nous sommes des proscrits. Et le pays qui nous reçut ne sera pas un foyer, mais l'exil. Chaque fois qu'une culture ou qu'une civilisation n'a pas réussi à penser l'autre, à se penser avec l'autre, à penser l'autre en soi, les murs, ces raies de préservation de pierre, de fer, de barbelés, de grillages électrifiés ou d'idéologies closes se sont élevés, effondrés, et nous reviennent encore avec de nouvelles stridences. Ces refus apeurés de l'autre, ces tentatives de neutraliser son existence, même de la nier, peuvent prendre la forme d'un corset de textes législatifs, l'allure d'un indéfinissable ministère ou le brouillard d'une croyance transmise par beaucoup de médias. La notion même d'identité a longtemps servi de muraille. Faire le compte de ce qui est à soi, le distinguer de ce qui tient de l'autre qu'on érige alors en menace illisible, empreinte de barbarie. Le mur identitaire a donné des éternelles confrontations de peuples, des empires, des expansions coloniales, la traite des nègres, les atrocités de l'esclavage, les horreurs impensables de la Shoah et tous les génocides connus et inconnus. Le côté mûr de l'identité a existé, existe encore, dans toutes les cultures, chez tous les peuples. Mais c'est en Occident qu'il s'est avéré le plus dévastateur, sous l'amplification des sciences et des technologies. Les langues et les cultures, les civilisations, les peuples se sont quand même rencontrés, fracassés, mutuellement embellis et fécondés, souvent sans le savoir ou le manifester. La moindre invention, la moindre trouvaille s'est toujours répandue parmi tous les peuples à une vitesse étonnante. De l'usage de la roue aux pratiques de la culture sédentaire, le progrès humain ne peut pas se comprendre sans admettre qu'il existe un côté dynamique de l'identité, celui de la relation. La beauté est inséparable des humanités, de leur quête infatigable. Au cœur de l'immense cicatrice bleue de l'océan, si verte tu es, île, jeune mariée, violée à tous les fruits de l'esclavage. Sur la roche écrite de tes réveils, même le soleil demande pardon. Il fait nuit et brouillard depuis le premier noir. C'est un pays de pluie et de détresse, un pays sans tendresse. C'est un pays d'espoir calciné, de terre bétonnée. C'est un pays d'effigies et d'absents, pour la nostalgie des errants. Ceux qui menacent les identités nationales, ce n'est pas les immigrations. C'est par exemple l'hégémonie états-unienne établie sans partage. C'est la standardisation insidieuse prise dans la consommation. C'est la marchandise divinisée, précipitée sur toutes les innocences. C'est l'idée d'une essence occidentale, déprise des hommes ou d'une civilisation exempte de tout apport des autres et qui serait par là même devenue non humaine. C'est l'idée de la pureté, de l'élection divine ou non, de la prééminence, du droit d'ingérence. En bref, c'est le mur identitaire au cœur de l'unité-diversité humaine. Les civilisations se connaissent, se frottent, se changent et s'échangent de manière consciente ou inconsciente depuis des milliers d'années.
Les archéologies culturelles, voire même identitaires, ne révèlent que des strates qui s'en mêlent, sans fin, se nourrissent, se regardent, se fécondent, s'émulsionnent. Simca sur Paris, 6 heures grand matin. Les migrés de 20 ans se perdent dans l'usine des rêves. Soleil mort, font la chaîne dans sa tête. 8 cicatrices s'ouvrent par jour. Les heures étrangères coulent comme sang perdu. La pluie d'aujourd'hui improvise des visages étrangers. La pluie de Paris nous fait trembler de rire. La peur du samedi soir, camarades éloignés. Lorsque dans la ville on est habillé de nègres et de fatigue, et la course suffocante entre les bars et les flics. Le ciné à Ringo qui achève la semaine, la tendresse à la chaîne des amours en quarantaine, la nuit, l'amitié sans dimanche. Feu dans le froid. Un litre de rhum donne la couleur à l'horizon, mais l'à côté du rire qui cache la déconvenue chavire l'horizon en 30 000 visages. Et la vie qui ne tient plus debout, comme une cigarette qui pend à une lèvre sanglante qui est prête à tomber, va mettre le feu quelque part dans le monde. Homo sapiens est aussi et surtout un homo migrator. Dès lors, l'homme campé sur son seuil, qui ne reconnaît pas l'homme qui vient, qui s'en inquiète seulement, qui en a peur, sans pouvoir s'enrichir de cette peur, et qui voudrait le faire mourir, le faire disparaître, est déjà mort à lui-même. Il a déjà disparu en lui-même, de sa propre mémoire, de sa propre histoire, et à ses propres yeux. C'est lui-même qu'il ne reconnaît plus. C'est avec la crainte de lui-même qu'il se menace. Les poètes déclarent. Aucun réfugié, chercheur d'asile, migrant sous une nécessité, éjecté volontaire, aucun déplacé poétique ne saurait apparaître dans un lieu de ce monde sans qu'il n'ait Non pas un visage, Mais tous les visages, Non pas un cœur, mais tous les cœurs. non pas une âme, mais toutes les âmes. il incarne dès lors l'histoire de toutes nos histoires et devient par ce fait même un symbole absolu de l'humaine dignité. les poètes déclarent que le racisme, la xénophobie, l'indifférence à l'autre qui vient, qui passe, qui souffre et qui appelle sont des indécences que dans l'histoire des hommes n'ont ouvert la voie qu'aux exterminations. Et donc que de ne pas accueillir celui qui vient, qui passe, qui souffre et qui appelle est un acte criminel. Toutes les cultures ont eu leur projection matico-migique liée à une démarche rationnelle et technique. Toutes les cultures sont de folie et de sagesse, de prose et de poésie. Toutes les cultures sont de folie et de sagesse, de prose et de poésie. Toutes les cultures sont de pulsion communautaire et de participation individuelle. Toutes les cultures sont de pulsion communautaire et de participation intellectuelle. Aucune langue naît sans le concert des autres. Aucune culture, aucune civilisation n'atteint à plénitude sans relation aux autres.
Mais si moi ni pour Modéo, comment Kui Calbas, Kébaï, avant de montrer nous, en qu'est monté six épaules, du bout de piquant, pour connaître l'ambi, gistan, éclairs, véglé, fafa, sié, moins. Là, on a parlé des pays en moins. Là, on a jambé de l'eau pour porter une nouvelle. On a prêté ici en moins mal fini. Pour forer, fouener, con en tout. Gistan, l'alloué, c'est vide essai. Si l'on commençait par les paroles qu'aba gangrenette cancan, vieux frère, ni pelle, ni palais bouti, ni paroles poupées, mais ni palais qui pas ni goutte, ni palais qui pas ni pied, ni palais qui pas ni tête. La parole est la forme de respiration la plus aboutie dans son mariage avec la ruine. C'est pourquoi nulle puissance de dévastation n'a raison des langues créoles. D'ailleurs, si celles-ci venaient à s'incarner, elles iraient chantant. Désolation est le prénom de nos vertiges, amour, celui de nos torrents. Ces temps-ci, Mika pied de manque côté la case déborde. Mika Dali. Mon assis tant tellement d'Ardali.
que Molaniabout fait frémir son banc de branche. Pied de Manglaï ressemble mon pays. Mon pays, il est un genre l'or, mais la main, il est encore plus que si banquier de bois. Mois de novembre, flamboyant et en flair, et rouge l'encens. À moi, ni patin, ni patin, ni pat la menton, ni pat caresse hypermarché, ni pat macadam, ni sonne Nancy dans l'air qui tombe et tombe, ni sopat, pat. Astère, à la rive de l'air, côté français, côté mon famille. Astère, rive de côté. Mon pied son dragon éclair, mais aussi, c'est à tout gros bois. Ni me lève les yeux par un côté qui sont, quand même apparemment à moi et mon peuple marron. Ni me fille, elle t'attire comme bouche, ça ne pas rien, ça n'a rien pour inventer, ça te mange qui cache avec la force patate. Se manquer, la nuit y jouait doum doum. Se manquer de la nuit autrement, y occupe, y tisane les 1 minute, tiap tiap nanam n'a pour manger. Je sais pas le diable, je sais pas foutre quoi. La ligne se manquait. Le vieux démon il sort derrière, il fait un bec, il passe un cal, décalote pupille la vie. Fond d'abord. La langue est lourde quand le soleil sonne. Faut rabouler pour passe la vie. Fond d'amor. Pop, il sonne la cloche. Ou tire la motte tombe à ta pierre. Ah, donne à moi mon histoire. Une histoire où il peut entendre la voix de la résistance. Où ça y est mon peuple marron. Où ça y est, mon peuple marron. Peuple marron, la vraie sort de tous côtés, comme un la loi des 6 sentiers. Mon peuple marron, la tient beau. Faut ça pour inventer. La nuit, il tombe pour inventer. La vraie diversité ne se trouve aujourd'hui que dans les imaginaires. La façon de se penser le monde, de se penser dans le monde, d'organiser ses principes d'existence et de choisir sa terre natale. Autrefois, notre pays s'appelait la Gaule. Nos ancêtres, les Gaulois, étaient de grands hommes. Ils avaient une chevelure blonde. Béassin, c'est Thomasin. Béassin, c'est Thomasin, ça l'est loin. Mon pôle est noir. Le déacalyptis, le soir, la boule grand fleuve dans la forêt. Au mot l'Afrique, toute la vente ton pot et ton CV, toute la race tes oreilles et ton ciel. Béassin, c'est Thomasin. Béassin, c'est Thomasin. Ça l'est loin. Béassin, c'est Thomasin, ça va mon cousin. Moi, j'ai été intégrée avant de venir ici. Donc, il faut pas me fatiguer avec ces histoires-là. Je n'ai pas le temps. C'est même quoi, ça? Si chacun doit seulement rester attaché là où il est né, comme une chèvre qui reste là où elle peut brouter, il fallait pas venir coloniser les gens. C'est vrai, fallait pas venir chanter la France partout. L'intégration, c'est quand tu parles français, donc c'est bon, je suis dedans. On m'a bien chicoté à l'école pour que je parle cette langue. Les parents étaient d'accord pour qu'on nous fouette. Il fallait parler français. Extrait de Value pour une reine morte de Boris Gamaliel. Dialogue entre Mussard, chasseur de marrons, et le roi marron, Simantev. Je suis Mussard, le grand troublon, Mussard la foudre, émérite en fleur d'oreille devant Barbe et devant l'Éternel, ton crime, l'utopie. Et ce mot d'ordre inouï, la négrale du pouvoir.
Je suis pour démêler au plus froid de la rampe le mirage brouillé au noir de la rade et le soir marié époux et l'île inégalée. Je suis là pour régler les rites de l'Ombia. Au loin, le cap au pied sur la mer lente brûle. Je suis là pour pleurer haute larmes de l'homme et pour dire ta langue histrion, baille affiante de mercale en rute et d'ombline au mouroir. De ce monde de terre, voie de dégénérer. Et Yanoussar, je dis Makwa. Ventre saint gris, je dis Malouin. Je dis Zangebar. Je dis Navarre, Je dis Makondé. je dis Vendée, Je dis Magagonie. je dis Normandie, Je dis Makakan. je dis Aquitaine, Je dis Bantou Kikuyu. je dis Anjou, Poitou, Je dis Sofola, Mikindani, Bagamoyo. je dis Angoumois, Quercy, Saint-Malo, Et Yanoussar, je dis Kivi. mille sabords d'enfer, halte là hors la loi. Nonce, je ne suis pas brebis à ondoyer. Ton bourbon à Tafia, file donc le cuvet à ta fosse à Brindon, Bousco comme devant, croisé de Mar-Ombline et de Tégor-Mahé, Nabo de Saint-Antoine et de Barracuda. Ces oreilles-ci ne sont pas empaumées, car jamais Simon Def ne sera ton trophée. Jacobite à genoux, trêve de sacrilège. Ola, mousquet du roi, écoquez ce moco. Feu! Feu! Décapez la majesté son pentacle! Extrait de Histoire de mer, pièce écrite par Édouard Glissant et l'Institut Martiniquais d'études. Acte 3, les néocolonialismes et le décervelage. Scène 1, le ballet du capitalisme. Depuis quelque temps, les esclaves menacent de plus en plus la vie et les biens des colons. Les habitations sont pillées, les colons assassinés, leurs femmes violées, quoi. Les esclaves donnent de moins en moins de rendement et nos sucres n'arrivent pas à concurrencer la betterave. Nous dépensons trop pour nourrir ces esclaves qui deviennent de plus en plus fainéants. Oui, Eh mais ça, c'est- bien, messieurs, que vous arrive-t-il? Pourquoi vous affoler ainsi? Gardons la tête froide et examinons la situation. Devons-nous modifier les structures? Oh, jamais, jamais, jamais. Nos intérêts. Alors, il n'y a donc que la forme à changer. Messieurs, travestissons notre attitude traditionnelle, soyons plus subtils, 2 fois plus rusés. Inventons des élites à notre dévotion. Ah, très bien. Et d'abord, les États-Unis. Ok. Qu'est-ce qui fait le droit et la justice? L'argent, la machine, la technique? Vous dites que nous sommes racistes, mais qui donc développe la technique? Qui commande les machines? Nous! Si les niggers veulent des droits, qu'ils commencent par aller à l'école. Ils ont pas d'école, ils ont pas d'école. Hein? Ils ont pas Hein? d'école du tout. Ils n'ont pas d'école. Non. Mais c'est faux! Tout le monde a des écoles demandées partout. Qu'ils travaillent et qu'ils consomment. 5, 4, 3, 2, 1, fire! Well, well, well. L'Angleterre s'avance. Gentlemen, on nous a reproché notre indifférence envers ces gens, nos principes de colonisation, notre distance. Mais précisément, nous nous tenons à distance et par conséquent, nous les respectons. Ils sont comme ils sont, ce n'est pas à nous à les changer, nous n'avons rien de commun. Tout ce que nous leur demandons, c'est de travailler sans rechigner et d'acheter sans compter, pas un mot de plus. Time is money. Mesdames et messieurs, la France. Ce qui nous intéresse, c'est d'élever
élevé jusqu'au degré de civilisation où nous sommes parvenus, ces populations déshéritées qui profiteront bientôt des grands principes universels que nous avons définis. Ainsi pourront-elles, en tout point semblables à nous, travailler avec un meilleur rendement et acheter les produits que nous proposons à leur légitime désir. Si nous en retirons les bénéfices, quoi de plus naturel? Attention, pour finir, l'Afrique du Sud. Ils me font rire, anglais, français, yankees, tous dégénérés. Un chat est un chat et un nègre est un nègre. Le meilleur nègre qu'on peut trouver est un nègre mort. 10 ans dans les mines et au revoir. Pas besoin d'hypocrisie. Quand ces messieurs trafiquent sur les diamants, l'or et les minerais que nous leur procurons, ils ne demandent pas combien de nègres sont morts pour chaque carat. Bah oui, on nous mange gradon, nous demande pas nos ailes cochons. Allons du calme. Tout le monde sait aujourd'hui que le desservelage mental est plus efficace encore que la répression physique. Allons, enfants. Une page est tournée. Le passé est résolu. Désormais, nous sommes tous égaux. Quoi? Ah non. Enfin, presque. Plus de colons, plus de colonisés, tout cela c'est une affaire de politiciens ambitieux ou d'intellectuels prétentieux. L'important, rappelez-vous, c'est que pour remercier de tous ces bienfaits, vous devez apprendre à dire oui et merci. Oui, métropole. Merci, métropole. Et vous continuerez à recevoir tout ce que vous aimez. Belle voiture avec facilité de paiement. Télévision avec toutes ses chaînes, et vous en verrez de toutes les couleurs. Oui, et les collections d'hiver. Et les victoires en ski alpin. Oui, métro. Merci, métro. Pas besoin de penser, pas besoin d'agir. Oui, métro. Merci, métro. Et n'oubliez pas, il n'y a aucune honte à être un consommateur, car nous vivons au siècle des sociétés de consommation. Oui, métro. Merci, métro. Consommons, consommons. Oui, métro. Merci, métro. Ainsi, tout ira pour le mieux. Ce sera la paix, la prospérité. Mais s'il s'amuse à des remises en question, alors nous les materons. Il faudra supprimer les meneurs, emprisonner, juger, punir. Leur laisser une terre sans eau, sans fertilité, couper les fruits à pain, dessécher les sources. Mais augmenter les monoprix. Pas d'eau, pas de vie, pas de liberté, pas de pain. Mais l'homme qui peut vivre une semaine sans manger ne peut pas durer 3 jours sans eau. Alors, Alors, pas d'eau. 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 Ou langue à moi, mi langue à vous. Ou coupe mon langue, mi cause avec mon pied. Ou coupe mon pied, mi cause avec mon main. Ou coupe mon main, mi cause avec mon yeux. Ou tire mon yeux, mi cause avec en l'air. Ou remonte en l'air, ou arrête à terre, comme petit crever, ou arrête l'odeur jusqu'à ta l'air. Moment la terre, ou de corps poussière sous soleil l'enfer, il rend son larme, à cause mon langue, main, pied, yeux, bon Dieu. Il n'y a pas de beauté dans les mémoires solitaires, les fondamentalismes, les histoires nationales sans partage, les épurations ethniques, la négation de l'autre, les expulsions d'émigrés, la certitude close. Pas plus de beauté dans l'essence raciale ou identitaire. Pas plus de beauté dans l'essence raciale ou identitaire. Pas de beauté dans le capitalisme de production, dans les hystéries de la finance, les folies du marché et de l'hyperconsommation. Pas de beauté dans le capitalisme de production, dans les hystéries de la finance, les folies du marché et de l'hyperconsommation. Il n'est pas de peuple qui détienne la vérité entière de la condition des humanités. Il n'est pas de peuple qui Et il n'est détienne pas la de peuple vérité qui soit entière aidé. de la condition Tous les des peuples humanités. sont uniques. Et il n'est pas de Et peuple aucun qui soit ne l'est unique. totalement. Tous les peuples sont uniques et aucun ne l'est totalement.
Thank you.